Tes, satu, dua, tiga, tes, dicoba cek sound. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati kasado urang awak, urang Tiaka, baiak nan ado di rantau maupun nan ado di Tiaka. Kapotang ambo kan mambuek video nan judulnyo Ado Tujuah Pakaro nan Indak Buliah Dilakuan dek Urang Kampuang ka Urang Rantau katiko inyo sadang pulang kampuang. Sabalun ado nan batanyo, kok urang kampuang ajo nan bakatoan, nan urang rantau baa buliah inyo ka lomak nyinyol tu? Eh, indak pulo deh. Sabalun pernyataan saroman itu tibo, aden buek pulo video iko ciek lai, nan bajudul Tujuah Pakaro nan Indak Buliah Dilakuan dek Urang Rantau Katiko Inyo Sadang Pulang Kampuang, baiak ka Tiaka atau ka kampuangnyo nan ado di nagori lain. Tujuah pakaro nan saharusnyo indak dilakuan dek urang rantau tu, nan partamo yaitu indak usah mamanggak. Baa bona lah hebat awak di rantau, baa bona lah sonang awak di rantau, si anu awak di rantau, ndak parolu itu dipanggakan ka urang kampuang deh. Dek urang kampuang nan ka diingek beko indak jabatan awak di rantau deh. Tapi, lai inyo pulang kampuang kini takahannyo. Alhamdulillah. Baitu ajo nyo nyin urang kampuang. Jadi, baa bona lah hebat awak di rantau, baa bona lah kayo awak di rantau, baa bona lah tinggi jabatan, baa bona lah tinggi jabatan awak di rantau, mungkin awak lah jadi HRD, mungkin awak lah jadi manajer, mungkin awak lah jadi bagian umum, mungkin awak lah jadi direktur, ndak parolu itu dipanggakan bona, ya. Jadi itulah nan nomor satu, sanak, nan seharusnyo indak dilakuan dek urang rantau di kampuang katiko sadang pulang kampuang, yaitunyo mamanggak-manggak. Nan nomor duo, nan seharusnyo indak dilakuan dek urang rantau katiko pulang kampuang, yaitunyo maninggih-ninggih. Maraso labiah hebat, labiah codiak, labiah sagalo-galonyo dari urang kampuang, sainggo urang kampuang dianggap rendah ajo. Dunsanak ambo urang rantau, jan sampai cando itu awak di kampuang awak andaknyo. Satinggi-tinggi awak, arogoi juo nan labiah rendah. Justru kalau bisa, andaknyo nan dipakai ko lemu padi. Baa lemu padi? Samakin awak barisi, samakin awak marunduak. Samakin awak tinggi di ateh, samakin awak marondah. Marondah ko bukan berarti rendah diri, sanak, tapi awak bersifat humble, rendah hati. Itu nan rancak, bukan maninggih-ninggih. Jadi, indak usahlah awak maninggih-ninggih katiko sadang barado di kampuang. Itu nan nomor duo, sanak. Salanjutnya, ambo ka taruih ka nomor tigo. Nan nomor tigo, ndak parolu maubah-ubah baso deh. Walaupun lamo bona lah awak misalnyo di rantau urang, lah sampai bapuluah taun, lah sampai satangah abad baiak. Nan baso Tiaka ko ndak ka mungkin lupo deh. Sabab jo baso itu awak digodangan dari ketek sampai dewasa. Ndak ka mungkin lupo deh. Itu adolah bahaso ibu awak nan ka malekat jo awak saumua iduik. Kalau di kampuang, biko jan babaso-baso lugue-lugue pulo, biko di kampuang. Walaupun indak digolakan urang, indak dikatoan urang, tapi di balakang biko awak lah jadi buah bibia. Lah jadi omongan, lah jadi kecek dek urang. Sahubungan iko takona dek ambo katiko maso ketek-ketek. Ado kawan nan poi ka Jakarta. Sabanta inyo di Jakarta. Antu pas pulang kampuang, baso lah barubah. Poi lah inyo ka lopou. Baa inyo ka urang lopou, "Saya mau beli." A nan ka diboli nyo urang lopou? "Cemprong sama obat rengit," nyo. Cemprong jo obat rengit ka diboli. Itu cemprong jo obat rengit tu. Kiro cimporong jo ubek rongik. Itu nan ka diboli takahannyo. Tapi dek baso lah barubah, urang lopou yo agak ilang aka sabanta. Tapi ndak lamo dinyo tantu pulo nan dimongkosuik sabona. Ha, itu nan nomor tigo, sanak, nan seharusnyo indak dilakuan dek urang rantau katiko pulang kampuang, yaitunyo maubah-ubah baso. Bontuak ndak obeh lai baso Tiaka. Bontuak lah lahia jo godang di rantau bona, eh. Ha, jan sampai cando itu andaknyo. Salanjutnyo, nan nomor ompek, nan jan andaknyo dilakuan dek urang rantau katiko barado di kampuang, yaitunyo bersifat sombong. Ndak paralu awak sombong-sombong bona deh. Rancak baiak lah oto awak, coga baiak lah pakaian awak, maha-maha baiak lah pakaian awak, ha? Gagah bona lah awak, rancak bona awak. Ndak paralu awak bersikap sombong deh. Ken sifat sombong iko dima juo kan iyo indak elok deh. Apo lai di kampuang awak sandiri. Jadi jauh-jauhilah sifat sombong tu katiko awak bagaua jo urang kampuang katiko sadang pulang. Ha, itu nan nomor bara cako, sanak? Nomor ompek cako, eh. Jan bersikap sombong. Ha, salanjutnyo, nomor limo. Nan seharusnyo indak dilakuan dek urang rantau katiko barada di kampuang, di Tiaka ataupun di kampuang-kampuang lainnyo, yaitunyo bersifat ceke alias sampilik alias pelit, bahaso PLTN-nyo, eh. Ah, jan sampai awak sampilik bona. Kok ado urang manyolang pitih bajuta, indak diagiah, itu indak sampilik tu deh. Tapi kok misalnyo awak duduak di lopou jo kawan katiko ketek, kawan main katiko ketek, main kanamang, mandi di tobek giman, poi ka bukik basaluncua samo-samo, tibo musim durian mancari durian, di sikola awak salokal pulo, awak sobok kanti tu di lopou. Samo minun jo inyo di lopou. Ah, katiko inyo ka mambayia, ado juo lah baso-basi saketek andak, ha? Ah, minun kanti ti, kopi ciek, rokok sabatang, roti malabar ciek. Ah, itu ajo nyo. Aden lah mambayia. Ah, baitulah andak. Jan ontok ajo katiko kanti ka mambayia utang di lopou, eh. Sabab balanjo ndak bara deh. Ah, inyo kanti awak bona. Walaupun ulun tontu inyo ka namuah ka dibayia leh. Sapayah-payah iduik di kampuang, urang lai pulo nyo punyo arogo diri, eh. Ndak ka amuah pulo urang mamintak-mintak baitu sa deh. Ulun tontu pulo nyo namuah ka dibayia leh. Eh, jan ang pulo bayia minun den lai, den lai bapitih. Ah, baitu pulo nyo kanti biasonyo, eh. Tapi nan awak salaku manusia, nan punyo parasaan, tontu adolah saketek andaknyo baso-basi. Bahkan kalau bisa awak pulo nan gak mangoreh sangenek lai. Eh, den salah bayia. Sakali-sakali awak basuo nyo tu, ndak pulo den ka buliah mambayia balanjo ang tu. Ah, sombong bona namo tu. Ah, itu pulo nyo awak. Ah, itu nomor bara cako, sanak? Nomor limo, eh. Ah, jan ceke bona awak di kampuang. Kalau sakadar mambayia kopi, nyo rokok sabatang, roti malabar ciek, atau taruihlah sarang balum bagai lah ciek, ha? Kan ndak ka abih langsuang pitih tagak itu deh. Ha, baitulah kiro-kiro. Itu cako nan nomor limo yo. Ha, salanjutnyo nan nomor onom. Katiko urang rantau pulang di kampuang, ha, jaleh leh sok-sok maaja-ajai urang kampuang bona leh. Kadang-kadang dek urang nan di rantau ko maraso lobiah mungkin, eh, dari urang kampuang, kok nampak dinyo urang kampuang manjomua, ha, diampinginyo beko, ha, tu diajainyo bitu-bitu ah, caro manjomua nan botua. Ha, bitu-bitu ah, caro manyimpen padi nan rancak. Atau kok sadang mangajual awak misalnyo, kok sadang ka porak awak, kok sadang ka sawah awak, ha, tibo urang nan dari rantau, ha, tu diajainyo pulo awak ka sawah. Baa caro ka sawah nan botua, baa caro ka porak nan botua, a nan ka ditanom, a nan ka dipaliaro. Pokoknyo diajainyo lah awak sadonyo, bak cando urang kampuang ko indak tontu dinyo caro batani, caro batoronak, caro iduik di kampuang, eh. Padohal manjalani sahari-hari iduik di kampuang, ah, urang kampuang sandiri mungkin babeda caro jo urang di rantau, ah. Ah, jan diaja-ajai bona urang kampuang, terkecuali urang batanyo. Ah, itu baru ndak baa. Tapi kok indak batanyo urang, ah, ontok ajo lah. Jan diaja-ajai pulo urang. Tapi kok misalnyo batanyo urang, ah, baa caro iko andak ah ko, dek kami nan salamo iko, ah, candiko caro, ah, basiang, atau manyabik, atau mamangku, atau mambajak. Ah, iyo lai botua ke, baa nan rancak agak, kok ado nan labiah rancak dari iko caro ndak? Ah, kok bitu nyo urang, ah, jolehan bona lah, ha? Salosehan bona lah maagiah kuliah di situ. Ah, tapi kok indak batanyo urang, ontok ajo lah awak, ha? Ah, itu nan nomor 6 cako sanak. Ciek manjalang terakhir. Ah, nan selanjutnyo nomor terakhir, nomor 7, si bungsu nan indak baradiak lai, nan jan dilakuan dek urang rantau katiko sadang ado di kampuang, yaitunyo bersikap seolah-olah sado urusan bisa salosai jo piti. Piti ko memang porolu, memang pontiang, memang sangat menentukan dalam iduik awak. Tapi indak sadonyo masalah bisa salosai jo piti doh. Kadang-kadang indak piti nan ka manyalosaian, kadang-kadang sikap awak nan labiah penting daripado piti tu. Ha, jadi jan dibuek kesan di kampuang bahwa awak manganggap sado masalah ko bisa disalosaian jo hepeng. Indak sadonyo doh. Kadang-kadang kehadiran awak, awak tibo barayo, awak manghormati urang tu lobiah barogo dek urang daripado piti. Ha, itulah nan nomor 7, sanak, nomor terakhir. Ha, baa manuruik sanak sadonyo tu? Ado nan kurang ndak? Ado ndak nan porolu ditambahan nan jan dilakuan dek urang rantau katiko sadang pulang kampuang? Kalau manuruik sanak porolu ditambah, mungkin dari tujuah porolu manjadi 10, ah, tulihkan di kolom komentar di bawah. Ah, supayo nak dapek pulo manjadi paratian kito basamo. Sabalum ambo sudahi video ko sanak, ambo aleh kecek ko, ambo indak maaja-ajai doh, ambo bukannyo sok tahu, iko cuma sekedar saran dan indak ado kewajiban dari dunsanak untuak malakuan a nan ambo kecekan. Sadonyo tergantung ka pribadi masiang-masiang. Bak nio ji, kudo ji. Ha, baitulah kecek urang saisuak. Baitu sajo sanak sadonyo, ambo sudahi video iko. Salah jo jangga, talabiah jo takurang, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.